Ni bula vinaka na turaga, na marama, cauravou, na gone yalewa, vaka kina vei kemuni ragone o ni duavata tiko mai ena noda gauna vakarautaki oqo, na gauna ni Vakekeli. Ka vakavinavinaka tiko ena vuku ni nomuni dau veitokoni tale tiko ga mai kina na wekada ena vuku ni veitaro eso ka ra dau gole mai kina na veivakailesilesi mai na veitabana ni matanitu, na veikabani, a rawa ni ra mai sauma tiko na nomuni vakatataro. Ena noda gauna vakarautaki oqo, ka ni marau ni mai noda vulagi o Kavetani Kinivuai Nacagilevu mai na tabana ni matanitu ena tabana ni soko, na Maritime Safety Authority of Fiji. Kau vakavinavinaka ni da na kidavaki koya ena noda gauna ni Vakekeli. Ni bula vinaka turaga Kavetani, de rairai daumaka na vakabula kei na veikidavaki vei ira na wekada era duavata tiko mai ena gauna ni Vakekeli. Ni bula vinaka marama naita. Au vakabula tiko yani e Viti raraba ena sigalevu nikua, ena veiyasana e 14 ena noda vanua, ka wili tiko kina na yanuyanu o Rabi vata kei Rotuma. Vei kemuni na itokani o ni dau veiqaravi tiko ena noda veiwaqa, ni sega ni guilecavi na program oqo. Vaka tale ga kina vei kemuni na veitaukei ni waqa, vei kemuni tale ga na lewe ni vanua o ni dau vakayagataka tiko na waqa me gaunisala tiko ni bula, ka gaunisala tale tu ga ni veilakoyaki ena gauna nikua. Vinaka vakalevu sara turaga Kavetani. Ena ika21 ni siga ni Okotova ka dau vakananumi kina na siga me baleta na dausoko. Ka rawa mada ga ni dua na kena itukutuku matata ena vuku ni tiki ni siga oqo kei na loma ni yabaki oqo ena vakavakarau tale tu ga ena kena qaravi tiko na soqo. Vinaka vakalevu. Ena vuku ni vakavakarau e sa vakayacori tiko na gauna oqo, sa tiko na komiti eratou sa tuvatuvaka tiko ena vuku ni soqo levu oqo. Ena vakayacori tiko na soqo ena koronivuli ni vuli soko mai Laucala. Ia, na ulutaga levu ena qaravi tiko ena yabaki oqo na vuku ni soqo levu oqo, na nodra soqo na dausoko. Kena ulutaga tiko na nodra vakaleleci na iyau, na lewe ni vanua kei na ivoli ena noda vuravura. Oqo e dua na ulutaga levu e rabailevu na veika e kovuta, ka vakabauta ni tu kina na nodra itavi na dausoko era vakayagataki tiko na gauna oqo kei na veigauna sa oti kei na veisiga ni mataka me baleta tiko na bula ni vakatorocaketaki ni noda vanua. Vinaka vakalevu turaga Kavetani, ena vuku tiko ga ni tukutuku ni vakadewataka tiko qori, ni qai dua na dausoko e tara sara tiko ga vakabibi na ulutaga oqo. Sa i koya na iyau, na kena vakaleleci, na lewe ni vanua, na nodra vakaleleci ena waqa, ka vaka kina na ivoli se na kena qaravi na veivoli ena noda vuravura. Na inaki ni soqo ka o ni nanamaki tiko kina me na qaravi ena kena vakananumi na siga ni dausoko e vuravura. Na inaki ni soqo oqo me rawa ni da na yaco vata mai na lewe ni vanua, da yaco vata mai na o ira na noda dausoko. O ira na dausoko e Viti era soko tu ga na waqa e register e Viti. Vaka tale ga kina o ira na noda dausoko era soko tu i valagi. Me rawa ni da mai marautaka vata na siga oqo, baleta ni sa solia tu vakatabakidua na isoqosoqo levu ni soko e vuravura me dau vakananumi tiko na veiyabaki e dua na siga vaqo. E Viti na noda vanua e sa mani nanumi tiko kina me sa vakadonuya na matanitu na ituvatuva oqo me na vakayacori tiko ga na ika siga Vakaraubuka oqo, na ika21 ni siga. Ena vukudra tiko ga o ira era na nanamaki mera na tiko, na vuku tiko ga ni veitabana eso dou veisureti tale ga kina ka ra tiki tiko ni veiqaravi oqo ena vuku ni kena vakananumi na siga ni dausoko e vuravura. Vinaka vakalevu naita. Na vuku ni veitabana eso, dua na vakavinavinaka vakalevu ena vuku ni veitokoni e keitou raica rawa na komiti ni kena vakavakarautaki na soqo oqo. Na veitokoni e lako tiko mai na veitabana vakamatanitu, e lako mai na veitabana vata kei era taukei ga vata kei ira. Na veikabani ni waqa e Viti, na veikabani tale ga ni waqa mai valagi, na lewe ni vanua. Era sa solia tiko mai na veitokoni ena vuku ni kena nodra nanamaki tiko na soqo levu oqo ena vakayacori tiko na siga Vakaraubuka. Sega wale ga ni veitabana oya, sa laurai tale ga na veitokoni tale ga mai na ministry ni vuli ena nodra rawa ni soli tiko mai na gonevuli. Koya keitou vakanamata tiko kina me keitou namaka na nodra na toso mai vakalevu na gonevuli. Baleta ni tiko na neitou rai e kea ni o ira oqo era na yaco me ra na dau soko ena mataka. Vinaka vakalevu sara turaga kavetani, ena vuku tiko ga ni kila na veiyabaki dau vakayacori tale ga na vuli. Bau vakaevei na yabaki oqo, qaravi tale ga vaka kina ni bera ni qai mai marautaki tiko na siga ni dau soko? Vinaka vakalevu naita na taro, vinaka na taro ya. Ena vuku ni tuvatuva e sa tuvana tiko mai na komiti ni soqo oqo, nanumi tu gona me vakayacori tiko na vuli ni bera ni qai vakayacori na soqo levu oqo, e. Me rawa ni vakaibalebale tiko kina na kena vakayacori na soqo. Na macawa oqo sa tekivu tiko na vuli na siga Moniti. Sa levu na, me vaka sa kaburaki tiko na walesi ni macawa sa oti. Sa levu na qiriqiri sa lako tiko mai. Ia sa tekivu tiko na vuli ena macawa oqo. Sa ra lelevu sara tiko kina. A caka tiko mai na korini, mai na tabana ni ovisa ko ratou veiqaravi tiko ena maritime mai Lami, e. Na gauna oqo me mai cava tale tiko na siga Vakaraubuka oqo na vuli. Vinaka vakalevu. Au kila ni soli vaka kina na siga ni vakananumi ni dau soko, tu vata tale ga na ituvatuva ena vuku ni na veika beka ena vakaraitaki se dolei lesu kina na veika era qarava na luveda, bau vakaevei na tikina oya, ena kena raici lesu ga na soko ena loma ni yabaki oqo? Vinaka vakalevu. Tiko tale ga na dua na komiti lailai ena loma ni komiti oqo. E qarava tale tiko ga na ka me baleta na ka o ni vakaraitaka tiko, e. Ena soli tiko eso na icocovi ena vei ira na dau soko, e. Vakarautaki tiko oqo e 10 na iwasewase ni cocovi, e. Ia, me tekivu mai vei ira na gonevuli era vuli soko tiko. Dina ni kevaka era soko tiko e waqa era lako tiko vakavuli, e. Na gauna oqo, ena tabana vakaenginia, ena tabana vaka, da rawa ni cavuta kena vosa vakaperitania na deck cadet, e. Ena dau, ira na dau soko era vulica na cakacaka vakavetani. O ira na kaiwaqa. Na, tiko na nodra icocovi tale ga e soli tiko vei ira na marama dau soko duadua vinaka ena yabaki oqo, e. Vakavinavinaka ni sa tarai rawa tiko mai na yabaki sa oti na tikina ya. Yabaki oqo, kau caka tale tiko mai na dua na icocovi ni dau soko o ira na marama. Ena yabaki oqo, vaka tale ga kina na kabani ni waqa, veiqaravi vinaka vei ira na dau soko ena yabaki oqo. E so na icocovi e tiko, ena solia tiko na komiti oqo vata kei ira na veitokoni tiko mai, me baleta tiko na nodra icocovi na dau soko ena yabaki oqo. Vinaka vakalevu sara, vakavinavinaka tiko vakalevu vei Kavetani Kinivuai Nacagilevu ena veitukutuku eso me baleta na siga ni vakananumi ni dau soko e vuravura. Na dua mada na cegu ena gauna ni vaka. Ia sa veikidavaki tale tiko ena noda gauna oqo ena vuku ni gauna ni Vakekeli. Vakavinavinaka tiko vakalevu na nomuni vakarorogo tiko mai na wekada. Sa dola tale tu ga na talevoni na 3220900 kei na 7732901. Vaka tiko na vakatataro vei kemuni na wekada mai na veiyanuyanu, dau vakayagataki vakalevu sara kina na waqa. Me vaka ga na ituvatuva sa tuvai tiko ena vuku ni tabana ni soko ni matanitu, sa rawa ni da na ciqoma tale tu ga na kena itukutuku ena gauna oqo. Turaga Kavetani, ena vuku tu ga ni veilawa eso e tu me baleta na soko. Kila ni na tu tale ga na veituvatuva e dodonu me kila e dua na lewe ni vanua me baleta na soko. Rawa mada ga ni dua na ivakamacala raraba me baleta na tikina oqo. Vinaka vakalevu naita, na vuku ni lawa ena gauna ni soko na gauna nikua. Dua na ka e gadrevi tiko vakalevu na waqa me ra sa cici tiko, me ra cici tiko vata kei na laiseni. Sega ni waqa wale ga. Ni cici vata tiko na laiseni na waqa, ia ena vinaka me na vakaiyayataki tu vavinaka. Ka rawa ni qai soli e dua na laiseni ni waqa. Kena ikarua, na kena soli tale ga vei koya ena vakau waqa tiko, me na tiko tale ga na nona laiseni. Kena ibalebale ni dua ena waqa e tiko me na tiko na kena laiseni, o koya tale ga ena kauta tiko na waqa me na tiko na laiseni. Ia. E mataqali vata sara ga kei na motoka koya era cici tiko qo ena vanua mamaca. Ia, ena rawa ni dua na waqa e sa tiko na kena laiseni, e rawa ni dua ga e sa tiko na nona laiseni me rawa ni kauta. Ia ka sega ni rawa vua e dua E sega tiko na laiseni me kauta na waqa. Gadrevi tiko na kina na gauna nikua na vuku ni na vuli keitou sa vakayacora tiko. Sa keitou taleva tiko mai na matatimi ni vuli na veivanua eso era caka kina na vuli. Sa levu sara tiko na veitokoni na vuku ni nodra vakavulici ira na noda dau vakawaqa. Vaka tale ga kina na levu tale ga na waqa era sa toso tiko mai na vuku ni kena nodra vinakata me sa muri tiko na lawa ni soko. Vakabibi tiko oqo na veiwaqa eso era cicivaki tiko vaka usa pasidia. O ira na veiqaravi tiko na veiotela. Ni o ira oqo era kauti ira tiko o ira na vulagi ko era inisuataki tu na nodra bula. Vaka tale ga kina na veikoronivuli era kauti kina o ira na lewe ni vanua, o ira na gonevuli. Vaka tale ga kina na bula raraba tale ga ni lewe ni vanua tale ga na noda veitosaki tiko na veisiga. Vinaka vakalevu sara, au kila ni dua na wekada sa tiko qo. Ni sa bula vinaka, na gauna ni Vakekeli. Io, ni bula vinaka. Qo ga ena loma ni toba o Natewa. Au kauwai tiko vakalevu ni levu tiko na idini cavu era veiciciyaki tiko qo. Qai yawa tiko mai na matanitu ena vanua era tiko kina na vakailesilesi ni veilawaki kei wasawasa. Au sega ni kila tiko se ra vakailaiseni se sega. Dua mada ga na ka au raica rawa tiko kina na iyaya me vakayagataki, na ivoce, na veika tale eso me ka ni tataqomaki, e sega sara tu ga. Eda rai ga ni da vodo ga ni tiko ga e dua na ikara, sa tiko ga na idini vata kei na taqe ni benisini. E sega tale ni dua na ka. Oya na ka au kauwai tiko yani kina. Sa kena levu sara. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara na kauwai e gole tiko mai ya, Kavetani. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na kauwai tiko mai ena vuku ni nodra bula na lewe ni vanua mai na Vualiku. Na gauna oqo na neitou vakailesilesi sa tiko mai Savusavu. E dua tale ga na vakailesilesi e tiko mai Labasa. Koya e qarava tiko na Vualiku, e. Kevaka ena so na lomatarotaro ena vuku ni veika vaka oya, au vakabauta ena vinaka cake me rau na vakayagataki rau na vakailesilesi oya na vanua e rau dui voleka kina. Na kena ikarua na noda rawa ni na vakadreti tiko ga meda volia na noda iyaya ni waqa. Ia sa tiko tale ga na ituvatuva tale ga e vakarautaka tiko na neitou tabana me na veiwaseki yani na eso na iyaya koya keitou mai vakarogotaka tiko yani na program ena walesi ena vuku ni kena vakarautaki yani na veiyaya eso, e. Sa oti na veidinadinati vata kei iratou na tabana ni posi. Na vakabauta ni na tekivu ni macawa ni na matai ni macawa ni December sa na tekivu me na veiwaseki tu kina na iyaya oqo. Vinaka, Kavetani, ena vuku tiko ga ni a sa vakaraitaka oti me baleta tiko ga na lawa ka vauca na dausoko, e. Vakabibi vei ira na kauta na waqa. Na so e vakalaiseni na waqa, ra sega ni vakalaiseni na kavetani, so ira ra kauta, e. E dua na ivakatakilakila e tiko vei kavetani me rawa ni kilai ni o koya sa vakalaiseni me rawa kina na yalodei vei ira na vodo ena waqa. Vinaka. Taro vinaka, Naita. Dua na taro vinaka ni kena ibalebale vei keda na pasidia se lewe ni vanua, eda vakarau meda vodo ena dua na waqa, meda tu vei keda na dodonu meda tarogi koya ena vakarau kauta na waqa. E tiko na nomu laiseni ni vakawaqa se sega? Kevaka ena sega ni tiko vua, ia, tu tale ga vei keda na kaukauwa tale ga meda kakua ni vodo, e. Kevaka o ni nanuma na nomuni bula. Kevaka sa tiko na nona laiseni, kena ibalebale o koya sa vuli, sa vakarautaki oti yani, sa tiko na kaukauwa me na kauta kina e dua na waqa. Vinaka vakalevu, dua na wekada sa tiko qo, ni sa bula vinaka, na gauna ni Vakekeli, au kila ni sa na daku. Au lesu tale mada ga ena vuku ni kevaka sa mani tarogi, e dodonu me ra kauta vata tiko kei ira na kavetani na nodra ivola se laiseni me rawa kina ni gauna ga e tarogi kina vakaraitaki sa tiko na veivakadeitaki vei koya na pasidia. Vinaka, e dodonu me kauta tiko o koya na dau vakauwaqa se o kavetani na nona laiseni ena veigauna kece. Vaka tale ga kina na laiseni tale ga ni waqa. Me na kauta tiko na veigauna kece, baleta ni dua na gauna ena laurai kina e dua na vanua me dua e tarogi koya. Me na ivola ruarua oqo me na tiko vei koya. Vinaka, kavetani, au na taroga na taro niu vakasamataka na veika me baleta na lori. ni vakalaiseni na lori, e vakalaiseni o draiva. Gauna e yaco kina na vakacalaka, e tiko tale ga koya e dau tukuni tu na third parties, me baleta na pasidia era vodo. Bau vakaevei ena waqa? Vinaka vakalevu naita. Dua na taro ya dau tarogi tiko mai vakalevu ena veigauna kece ga ni veitalanoa vaqo. Ena waqa e sega tiko ni dua na lawa e se tiko ena ka me baleta na third party. Ena gauna oqo. Vinaka vakalevu, au na qai lesu tale ena vuku ni tukutuku oqori. Vinaka vakalevu na nomuni duavata tiko mai. Dua tale mada na noda cegu ena gauna ni Vakekeli. Ia sa veikidavaki tale tiko ena gauna ni Vakekeli, vinaka vakalevu nomuni duavata tiko mai. Sa dola tiko na talevoni vei kemuni na dau soko, na dau qoli, vei kemuni na duavata tiko mai ena noda gauna oqo eda pasidia. Sa dola tiko na talevoni na 3220900 kei na 7732901. Gauna vinaka baleta ni tiko sara ga o kavetani, ena rawa ni sauma tiko na nomuni vakatataro. Sa dua na wekada sa tiko qo, ni sa bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Ia, ni bula vinaka, Tagali. Dua na taro vei turaga Knight. Na veilavaki vanua mamaca, vei ira na taukei ni tolili era sauma na third party, e? Ia, vakacava vei ira na lako na soko i wasawasa? Bibi na fiber. Me sagai tiko me dau sagai tiko me register saka. E dua na leqa na pasidia ni fiber, e leqa na lako tale na ilavo baleta na dau veiqaravi. Ni vakamacala mada naita. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu, kila ni oya na taro ga qau tarogi kemuni kina turaga kavetani. Vinaka, me vaka au qai sauma oti ga na taro ena vica na miniti sa oti. Na third party na gauna oqo e sega ni tiko na neitou tabana vakalawa. E sega ni tautauvata me vaka na motoka e vanua mamaca. Na gauna oqo se bera ni tiko na neitou lawa. Dua na tikina dau laurai vakalevu, sa i koya vei ira mai na veiyanuyanu, ke era na duavata tale tiko ga mai ena gauna oqo, kena vakayagataki tiko na waqa. O yau tale ga noqu yanuyanu, dau vakayagataki kina na waqa. E dua na ka e dau voroki vakalevu, au kila ni tu na lawa ni fiber, na pasidia e dodonu me vodo, kei na kena dau usa sivia ena iyaya se na lewe ni vanua. Bau vakaevei me ra kila tale tu ga na wekada na lawa e dodonu me tiko ena dua na fiber e vica me vodo kina, kevaka sa vakalaiseni. Vinaka vakalevu. Na vuku ni vakavodo sivia vata kei na iwiliwili dodonu me ra vodo i waqa. Na gauna oqo vei ira na pasidia ena rawarawa sara na nodra kila na iwiliwili dodonu me vodo ena dua na waqa. Ni ra na raica ga yani na baba ni waqa e muri, sa na volai tu kina na iwiliwili ni pasidia e dodonu me na kauta e dua na waqa. Koya na iwiliwili koya sa vakatarai tiko me vodo ena dua na waqa, baleta ni rauta vinaka na iwiliwili ni pasidia me na tiko e waqa. Se vata, e biu na iwiliwili ya me rauta tale ga na iwiliwili ni qaloqalo koya e vakarautaki tiko e waqa. Vinaka vakalevu, au vakavinavinaka tiko. Vinaka vakalevu na nomuni duavata tiko mai oqo e dua na itukutuku e levu era na vakaraitaka tiko mai se ra na kila ni sega sara ga ni vakayacori tiko vei ira na dau vakau waqa. Na imatai o ni vakaraitaka ni dodonu me volai tiko. Se i vei na vanua ena loma ni waqa ena volai kina, me rawa ni qai dua e curu yani vaqo se me vodo yani ena loma ni waqa sa raica rawa vica na pasidia. Tiko kina na nona kaukauwa tale ga me na tarogi kavetani. Io, ena vuku ni waqa lalai era sa tiko na, ena voleka ga na vanua dau dabe kina o kavetani, na babana ga e muria, e dau volai toka kina na iwiliwili ni pasidia. Eda na raica e levu era sa cici tu qo i Suva qo, era volai tu kina na iwiliwili ni pasidia. Sa na rawarawa ni da na raica ga yani vaqo na iwiliwili ni pasidia era sa tiko i loma ni waqa, vata kei na iwiliwili koya sa toka tale ga i baba ni waqa, koya volai tu kina. Ena laurai na vakamatatataki ya. Ia, na waqa lelevu e sa tiko ga ena nona, me vaka e tiko na nona ivola ga ni laiseni koya sa soli tiko e waqa, me vaka na service certificate, koya sa tiko ga vei kavetani iwiliwili. Vinaka vakalevu. Ni bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Ni bula vinaka marama naita. Ni bula vinaka. Au kauwaitaka ena nodra cicivaki na waqa ena veiuciwai. O yau qo dua na gauna keitou a cicivaki waqa ni saravanua qo na Sigatoka-riva. Ia, e sega ni rawa ni cici na waqa kevaka e sega na life jacket, na iwiliwili ni pasidia ni waqa, na iwiliwili ni life jacket me tiko, e. Io, Ia noqu taro ga vei kavetani, vakacava o koya na waqa ra cici tiko qo i Narewa River, kei ira na cici tiko qo i Vatulele, Yatumalolo. E tiko tale ga vei ira na lawa ya me ra life jacket na vei individual passengers, o koya ra na vakayagataka na waqa. Koya beka ga noqu taro, marama naita. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na cau tiko mai na Sigatoka. Vinaka vakalevu. Mai na uciwai mai Narewa, sa tiko o ira na sa waqa ra sa laurai tiko, sa tiko vei ira na sa ra vakalaisini tiko. Sa tiko na nodra iyaya ko era kauta mai na gauna era laurai kina. Na iyaya kece oqori e dodonu me ra laurai na gauna era sa raici kina, ia dodonu me ra dau kauta tiko na veigauna kece era soko kina. Na kauwai tiko ni dau levu vei ira era dau biuta tu ga mai vale na iyaya oqo, e. Koya ko e sa dau vakamasuti tiko yani kina vei kemuni na taukei ni waqa, vei kemuni na dau vakau waqa. Na gauna e lako kina e dua na waqa me sa lako vata tiko na kena iyaya. Baleta ni da na sega ni kila na vakacala ka ena yaco ena dua na gauna. Da na qai vuki bera, sa na bera na ka kece. Vakabibitaki tiko ga na iyaya kece oqo. Mai na uciwai mai Narewa era sa tiko. Na veiwaqa eso era sa vakayayataki tiko, e. Mai Vatulele. Sa ra tiko tale ga o ira na, me vaka na kauwai koya, mai vei ira na wekada koya ra qiri tiko mai na siga levu, e. Vinaka vakalevu, ni bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Io, bula vinaka mataqali, dua na noqu taro vei kavetani. Io, oqo i Gau, e. Vinaka. Io, i naita. Ni bula naita. Io, ni bula vinaka naita, io, ko na so i Gau. Io. Na veivaka na vuli na boat master vata kei na kalasi 6 ka dodonu me mai qaravi Gau, sa yaco saka tu mai vei. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu na vakataro mai Gau. Vinaka na kerekere o ni a biuta mai, sa mai tiko oqo na ituvatuva vei iratou na qarava na vuli. Na veitaratara sa na qai caka tiko ga yani vua na turaga na DO mai Gau. Na gauna me sa na qai vakadeitaki kina me caka kina na vuli mai na vakaturaga. O, io, vinaka sara vakalevu naita. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara turaga kavetani ena vuku ni tukutuku. Sa dola tiko na talevoni, 3220900 kei na 7732900. Ena vuku ni nomuni dau vata tiko mai ena gauna ni Vakekeli. Na noda vulagi tiko kavetani e Kinivuai Nacagilevu mai na tabana ni soko ni matanitu. Dua na tikina au raica tiko kavetani. Vei ira kece era voli waqa me kau yanuyanu. E dou na raica i liu, dou biuta rawa mai kina na pasidia kei na veilawa eso e vauca, se sa kau ga qai vakatau vei ira me ra qai kauta lesu mai? E, vinaka, dua na taro vinaka qori. Levu na gauna keitou dau sotava tiko so na dredre vaya, vaka tale ga kina vei ira tale ga na itaukei ni waqa. Sa ra volivoli, ra kauta na waqa ina koro, sa oti ya sa ra qai lesu tale mai me ra qai mai laurai na waqa. Ia, kerei tiko ga vei kemuni na voli waqa, na gauna mo ni volia kina e dua na nomuni waqa, ena vinaka cake mo ni na rairai rawa mai vei keitou. Vinaka cake me se qaravi rawa na ka kece ni se na gauna e voli kina na waqa. Me resitaki kina na waqa, oti a laurai rawa. Me sa donu na ka kece, sa qai rawa ni o ni kauta. Vinaka vakalevu. Gauna tiko ni Vakekeli, ni sa bula vinaka. Ia, gauna ni Vakekeli oqo, 3220900 kei na 7732900. Ena dua tale mada na noda cegu ena gauna ni Vakekeli. Au sa kidavaki kemuni tale tiko ena noda gauna oqo, kau vakavinavinaka vakalevu vei kavetani Kinivuai Nacagilevu. A rawa ni na mai sauma tale tu ga na nomuni vakatataro oqo e dua na ulutaga bibi sara me baleta na noda bula, vakabibi vei kemuni mai na veiyanuyanu, na duavata tiko mai na gauna ni Vakekeli ena gauna oqo. Ni sa bula vinaka, gauna ni Vakekeli. Ni sa drau bula veiwekani. Dua na taro vei kavetani, au rogoca tiko ni cavuti tiko na fiber ka sa dau biu tiko na ivakatakilakila ena baba ni waqa, ono na pasidia se walu. I liu dau lako tu na weight ni va na waqa, na 50 ton, na 100 ton, e. Na fiber, na average ca mada, e vica nona weight ni vakausa o koya? Ia ke rawa tale ga ni volai na baba ni waqa na tonnage cava se kilo cava e vavodoka na fiber. Koya na taro vei turaga kavetani. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu turaga kavetani. Vinaka, na fiber lalai ko era cici tiko qo, na nodra keitou dau lo raici ira, e keitou sa dau cakacakataka na nodra bibi, na vaka na nodra tonnage. Ia, na nodra veika e rawa ni ra na kauta e waqa, ia e vakatau toka ga ena pasidi vata kei na bibi e rawa ni ra kauta. Ia koya ena gauna oqo e tiko vei kavetani na nona raica tiko o koya na levu ni bibi me na usana me na usa i waqa. E tiko ga vua na nona vatulewa, nona raica na levu ni pasidi sa tiko vata kei na levu ni ka qo me rawa ni ra vodo tiko kina. Vinaka kavetani, tiko voli ga ena vakanananu qori da raica vata tiko, era usa pasidia ruarua, o koya e lako i vanua na motoka, kei koya e lako i wai na waqa. E rau duidui sara tiko ena veika me vaka au vakaraitaka tiko qori. Dua na tikina au raica tiko ena vakanananu ni ulutaga qo, se ko ira na kavetani. O ira na draiva ni ra vakau lori, e tiko na gauna ni nodra vuli, qai soli na kena laiseni. O ira kavetani e so era tiko ga mai na koro, ra sa cicivaki. Bau vakaevei na vakanananu ya ena vuku ni kena kau na waqa? Vinaka, na vuku ni nodra vakavulici o ira na kavetani ni waqa, sa tiko na neitou timi ni cakavuli. Sa vakavuketi Viti oti tiko qo na timi qo. Sa ra talia vakaoti vakatolu, vakava so na vanua. Na gauna qo, rau cakavuli tiko qo mai Draunivota mai Lami. Sa tiko tale so na ituvatuva tale me ra na lako ena so na vanua me vaka mai Gau, mai Kadavu, mai Lau. Na vanua ko era, ia, e tiko ga e so ena so na vanua ni sa lako yani na vuli, e tiko ga na gagadre ga o ira ga na via lako mai na vuli. O ira na so era, vaka era sa dau tu ga vei ira na vakasama me ra, ni ra sa kila rawa tu na vakauwaqa ka ra sega ni lako mai na vuli. Gadrevi me da gole gona mai ki na vuli me rawa ni tosoya tale na kila sa tiko rawa vei keda. Ni soli na laiseni, turaga kavetani, ko e vuli, ko e sega ni vuli, e soli ga vua na kavetani me na laiseni me kauta na waqa. Me kauta na waqa. Se ni rawa ni vakamatatataka mada ya. Io, vinaka, ni kena vakayacori gona na vuli me rawa ni solia na veivakadeitaki ni sa dua e sa vuli oti, sa tiko vua na kila ni vakauwaqa. Kena ikarua ni sa tiko tale ga vua na ivolatara me kauta kina e dua na waqa. Na vakalevu sara, au kila ni oya na veika e dodonu mo ni na kila tiko na wekada mai na veiyanuyanu ena kena vakayagataki na gaunisala ni veivakaleleci ena waqa, ka dua na ulutaga levu sara tale tiko ga ni kena marautaki tiko na siga ni dausoko, oya na vakaleleci ni yau, na vakaleleci ni lewe ni vanua, vakakina na vakaleleci ni voli. Kevaka ratou qai umani taucoko oqo ena dua na gauna ni soko, sa dua na usabi ena loma ni waqa. Da qai raica tiko na veiyanuyanu na kena vakayagataki tiko na fiber, turaga kavetani. Vinaka, me vaka au sa vakaraitaka oti, na gaunisala tu ga ni noda veitosoyaki wai na waqa. Sega ni tautauvata ni da tiko vanua mamaca. Rawarawa tiko na vakatulewa ni da tiko vanua mamaca. Au dau vosa tiko na walesi, na levu na gauna au dau tukuna tiko, bibi na noda vakatulewa. Ni da se tiko na vanua mamaca, da vakadeitaki keda vakavinaka na noda vakatulewa. Me da raica ni kevaka e dodonu me da lako, se kevaka e dua na waqa sa usabi tu, da raica ni au mo sa kua mo da ga ni lako. Kevaka sa usabi tu me da qai lako ga ni da vodo na noda via lako, na vanua ya me da dabe tu kina na noda vakatulewa. O na lako tiko ena dua na ilakolako, kevaka na yaco na vakacalaka, e dodonu me da na vakasama vakarua i kea. Ni rawarawa ni yaco i vanua mamaca, rawa ni da na tu i vanua mamaca. Ia ni sa yaco tiko i wai, ni qai yaco e dua me na lai veivutuni tu mai wai, sa sega ni kena vanua. Vinaka vakalevu sara. Sa dola tiko na talevoni na 3220900 kei na 7732901. Vei kemuni na wekada ni na gadreva mo ni na vakatataro mai ena vuku ni veika e mai wasei tiko yani ena noda gauna oqo. Tiko kina o Kavetani Kinivuai Nacagilevu mai na tabana ni soko, ka rawa ni na sauma tiko na veivakatataro Vei kemuni na wekada na duavata tiko mai na yakavi edaidai. Ni sa bula vinaka, na gauna ni Vakekeli. Ia, ni bula vinaka. Au vakatatalo tiko ga ni koya na waqa dau lako, taura mada qo i Ono me lako i Tuvana, i liu era lako na waqa era dau usa, i oti na vakavuduni ra lesu tale mai. Ia gauna qo sa lako ga na waqa, sa direct sara mai Suva. Ka levu gauna e sega ni usa rawa mai kina ni tu mai Tuvana. Cava beka e vakamacala, vakamacala na noda vulagi. Vinaka. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara na cau tiko mai na noda gauna oqo. Vinaka, au na via sauma mai ke na rua na kena isau. Bula vinaka Tau. Matai wale ga dua na ka me vaka au se qai vakamacalataka oti, na yalayala ni kakua me na usa i waqa. Sa vakatulewa kina o kavetani me sa rauta na usana ya, sa koya sara ga ya. Na kena ikarua, na veitosoyaki ni waqa eratou qarava vakatabakidua tiko eratou na tabana ko eratou tiko na neitou ministry. Ena vuku ni kena veitosoyaki na waqa ko eratou lewa tiko na franchise. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara na duavata mai na noda gauna oqo, na gauna ni Vakekeli, ni bula. Ia, a gauna tiko ni Vakekeli, ni bula vinaka. Bula vinaka. Ia, ni bula. Dua ga na vakatataro. Ni taro kemuni. Dua na taro, dodonu beka mera vodo na kaiwaqa kevaka era sega ni sainitaka dua na kontaraki. Vana, o taroga na waqa ni qoli. Vinaka vakalevu, waqa ni qoli e tarogi tiko mai ya, karua ga ni taro, ni bula vinaka. Ia, ni sa bula vinaka. Qo ga i Lakeba. Vinaka vakalevu. E dua ga na vakatataro ena vuku sara ga ni draiva ni boto ni na vaka na fiber. I Lakeba e vinakati tu kina na vuli vei ira na draiva ka ra tu lako i ke. Ko ira na draiva ni fiber ko era lako tu vaya yanuyanu. Era dau lako yanuyanu lala, era lelevu ira qo, au raica tu ni ra sega tu ni vakalaiseni. A cava beka na sau ni taro mai vei vua na noda vulagi dokai? Vinaka vakalevu sara, ni taura toka kavetani na taro e rua sa yaco tiko mai ya. Na dua mada na noda cegu ena gauna ni Vakekeli. E vinaka vakalevu na nomuni duavata mai na gauna ni Vakekeli, ka nuitaki ni sa na saumi tale tu ga na nomuni vakatataro me baleta na noda raica tiko na soko, vei kemuni mai na veiyanuyanu. Turaga kavetani, ena vuku ni taro e rua ya, au kila ni sa ra tiko tale ga na wekada ena vuku ni vakatataro ena yakavi nikua. Vinaka vakalevu vua na wekada taroga tiko mai na vuku ni na konitaraki me ra sainitaka. Na gauna oqo na konitaraki, dodonu me rau na sainitaka na kaiwaqa vata kei ira na taukei ni waqa, ka qai kau mai vei keitou na veidinadinati oya me keitou na qai mai vakadeitaka. Ia, na gauna oqo se vakayacori tiko ga vei ira na veiwaqa era cicivaki vakapasidia. Na waqa ni qoli e se sega tiko ni se taurivaki na gauna oqo. Ena vuku ni nodratou vakatataro mai Lakeba, e dua na gaunisala e rawa ni dau ra vukei kina me dau gole yani na lai caka vuli vei ira na dau vakau waqa. Vinaka vakalevu, malo bula mai Lakeba. Ena vuku ni nomudou vakatataro na sigalevu nikua, sa vakarogotaki tiko ena vuku ni bose ni yasana o Lau, caka ena macawa rua sa oti. Na ituvatuva ni vuli na vakayacori tiko mai Lakeba. Sa na vakayacori tiko na vuli mai Lakeba ena veimama ni February ni yabaki vou. Vinaka vakalevu, au nuitaka ni sa na saumi tiko na nomudou vakatataro mai Lakeba, sa na qai namaki tiko ena yabaki vou ena vuku ni tuvatuva sa vakarautaki tiko mai na tabana ni soko. Ni sa bula vinaka na gauna ni Vakekeli. Sa bula vinaka. I Gau qo. Vinaka. Dua na ladi a gole i Nairai na siga Vakarauwai. Ia iqaloqalo tiko i loma ni waqa. Oti au sa mani tukuna yani vei ira na vodo tiko, nudaramaka rawa na iqaloqalo, ratou mani tukuna mai o ratou. E ga maravu tu na vanua. Au mani tukuna yani, nudara ga maravu se kaukauwa, nudara ga, me qai lai luva sara ga ni ko nu sa yaco i ka. E donu beka se sega, se kena levu. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu, turaga kapitani. Vinaka vakalevu. Vakavinavinakataki tiko na veivakasalataki sa yaco tiko mai na noda veiyanuyanu. Na dina ni nomuni vakasala oqori e donu vinaka sara tu ga. Na kena ivakarau me gauna ga eda sa vodo kina i waqa, me da sa tarogi kavetani, me da yadua na iqaloqalo, da daramaka rawa tu, da qai toso. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara mai Gau ena vuku ni tukutuku e ciqomi tiko na noda gauna oqo, na gauna ni Vakekeli. Sa vakarau cava tale tiko ga, ka vakavinavinakataki vakalevu na nomuni dau vata tiko mai kei na veitaro eso a gole tiko mai. Me baleta na vakatataro a gole tiko mai ya, me baleta na iqaloqalo, na kena sa vakayagataki rawa na veika me baleta na nodra vukei se taqomaki. So na gauna kevaka era sa mani ra vodo, e sega tu ni lako vata na iwiliwili vata kei na lewe ni pasidia, e bau vakaevei na tikina? Au kila ni ra na sotava vakalevu tale ga na dau soko. Vinaka, e dua na ka dina, bolei kemuni tiko na kavetani. Na iwiliwili ga ni qaloqalo sa tiko qori nomuni waqa, na iwiliwili tale ga ni pasidia mo ni na kauta. Na sega ni rawa ni na levu tiko na pasidia qai lailai tiko na iqaloqalo. Baleta ni na dua na ka na yaco me na yadua ga na pasidia e dua na iqaloqalo. Vinaka vakalevu, gauna tiko ni Vakekeli sa dola tiko kina talevoni sa tatau tale beka ga au na gadreva mo ni na veivakasalataki ena gauna oqo, vei ira na kavetani, vei ira e sega tu nodra laiseni. Me mai cava tiko kina na noda gauna oqo kei na naba ni talevoni ka rawa ni dau tarai tiko yani kina na tabana ni soko ni matanitu ena vuku ni veivakasalataki ena caka vuli. Vinaka vakalevu, na vuku ni veituvatuva e sa tiko me baleta na kena qaravi na vuli, levu sara tiko na gagadre sa tiko ena gauna oqo, e sa tauri rawa tiko. Sa lai tuva sara tiko na ituvatuva ni yabaki vou. Sa lako tu ga ni vakamamasu vei kemuni na noda, kemuni na lewe ni vanua. Ni bosibose vakoro, ni kauta cake na nomuni bose ni tikina. Me rawa ni na lako cake mai dua na veitokoni mai na valevale ni yasana. Me baleta tiko na nomuni kerekere mo ni biuta tiko mai vakaivola na iwiliwili e vinakati na vuli. Me rawa ni na keitou na mai tuvana yani kina e dua na ituvatuva me baleta tiko na veitosoyaki ni vuli ena yabaki vou. Vinaka vakalevu sara, au nuitaka ni sa na matata oya na itukutuku ka vakadewataki tiko ena gauna oqo, vei kemuni na dau soko, na kena rawati na laiseni vei na vanua e rawa ni ra taura kina o ira era vakau waqa. Vinaka, na kena rawati na laiseni oqo ena gauna ga o ni na vuli oti kina, sa o ni vakayacora taucoko na ka e rau gadreva tiko na qasenivuli. Sa na mai vakayacori sara ga na kena tabai na nomuni laiseni. Oqo ena laiseni vei ira na kavetani, vei ira na vakawaqa, kevaka me tiko me soli na laiseni ni waqa. Laiseni ni waqa, e tiko na neitou matatimi e rawa ni ra dau veisiko wavoki tiko yani, e? Ra tiko mai Lautoka, tiko mai Labasa, mai Savusavu. Vei kemuni na vualiku mai na wasewase loma qo, se na wasewase na tokalau. Era tiko na matatimi oqo. Kevaka e ni gadreva me mai register na nomuni waqa se me volai, ka me laurai tale ga, ni qai veitaratara tu ga mai ena naba ni talevoni na 9925274. Ni veivakadeitaki mada ga na naba ni talevoni oqori vei ira na dau vata tiko mai ena gauna ni Vakekeli, ka rawa ni dau tarai tiko yani kina na vakailesilesi ena kena rawa ni saumi tale tu ga na veivakatataro. Vinaka, na naba ni talevoni tale mo na cavuta tiko yani, na 9925274, se na talevoni ena valenivolavola na 3315266. 3315266. Vinaka vakalevu sara, au kila ni sa na matata na itukutuku oya na veivakauqeti. Au kila ni na gauna oqo ena via lailai tale tu ga na kavetani vei ira na luveda. Au kaya ni qai dau cava yani ena taba dau tiko qoka, vei ira me baleta na nodra vuli kavetani kei na kena qaravi na waqa. Vinaka, na veivakauqeti e sa vakayacori tiko ena vica na yabaki sa oti, na yabaki qo, ena vuku ni timi e dau gole yani ena veiyanuyanu, veikorokoro. Sa lako tiko na veivakauqeti vei ira na veikorokoro oya. Vaka tale ga kina e so na road show e dau yaco ena veivanua. Sa lako tiko na veivakauqeti vei ira na noda lewe ni vanua. Ka vaka tale ga kina na neitou na vakayacora tiko na soqo levu qo ena siga Vakaraubuka. Keimami vakauqeti ira tiko na itabagone Baleta o ira na gonevuli era sureti tiko qo e sa vakadeitaki tiko mai qo na iwiliwili ni koronivuli, eratou le lima na koronivuli lelevu i Suva. Oya mai Adi Cakobau, mai na Jay Narain, mai na Yatsen, mai Valentine mai Delainavesi, vaka tale ga kina mai na Suva Muslim. Keitou sa rai sara tiko ena veiyabaki mai liu, baleta me ni tiko na gagadre vei ira oqo me rawa ni ra na mai tosoya tiko na ilakolako oqo, e. Vinaka vakalevu sara, da vakavinavinaka tiko vakalevu vei Kavetani Kinivuai Nacagilevu, ena vuku tiko ga ni tabana ni soko ni noda matanitu. Na veivakasalataki, naba ni talevoni tale na 9925274 se 3315266. Sa na mai cava kina na noda gauna ni Vakekeli ena yakavi edaidai. Me yacova na noda gauna vata oqo ena macawa ka tu mai, ni kalougata saka tiko, ni sa moce mada.